rukkan dehong emel suru. Ei gotton. Rukkan ede idu. Te iyot embari dola go niulini. Ei sibe niule indi jala pora ore, sulo ai. Goda e pettiyo ekka bhat hiye pedo dog oye. Mane um sacche guri thai. Um sacche guri thai, bhat hei no paro. Te siyen hoi bojor oye tor? Ibe abar 12 bojor ol, prai 20-22 bojor bejor. Ar himelle hotte tor bile egano boisal rok, tor rokkan do mottuno dangor oi. Mo do hatano boisal rok tor mo. Sekkene, tor rokkan do sekke amattun udo sigon guri niule. Te muiyo lade soronge. Doctor-ore no hong, boiddo-re no hong, nayo de ang manjore. Ei senette. E lade sorome bile moron, e mora, mora porette ai. Ikke rukkan bej boyos oye go. Ekka durot undi ekku. Ta ikkunu olode do siyan hi hojone no hono, tor je sikitsa gora poribo de, operation gora poribo de, siyan hi hojone hoyon? Kintu ei je mone hoi de, doctor-o do hoyon, e jabot je, e jabot je mane tui je osukkanot agoj, te se osukkanor bisoye tara sikitsa gurana moto, e dhoronor sikitsa mane sohojogita gurana moto, se dhoronor bebosta guri mane tara hoda hoyon na hi hono jone? Mane ikkunu an jiyan tor lagibo, mane operation gora puribo, se siyan tara hi hojone hoyon nai? Te siyan do no hon. Siyan no hon. Te ja gorar icche, family gojjeni poille. Ei tenga tuli jette oi siyan, mane sise guri, guri guri or, ese oda Chandrakona gure logo. Te idu do poriske gojjon. Te iyeni lai se daru helung. Te ei iyenor somossa. Operation gora poribo. Te accha. Doctor je hoye de operation gora poribo. Tar pore eile gelong Raniar ugo homeo doctor idu. Ei teyo hotte operation gora poribo. Accha. Salen, Miton da. Siyen, iye, no hon bili, siyen. To bana hon. Chakma iye, sonan hi nang de? Tana mana olode Proti Rani, ta pore ibe olode ta jibo. Ei tana mana olode Sador Rani, ta pore ibe olode, ibe olode ta pobo, ta pobo olode lega pora guri no pare ebong te olode buro manuj, te olode ikkini atto mone ei bisoye olode te hormo guri hebar moto tar hono ikke boyos nei ar. Te ta se jibe age ta buro milebo olode teyo mane se dhoronor ikkini tar hono mane shokti nei ar. Gaj hana lone lo hi obo songsar saribar moto se dhoronor hono shokti nei ar. Te ta se jibe age ta jibo ikke teyo halle o hotte de, ikke te hal, te ebong ki teyo hoda batta gome dale bujibar moto se dhoronor tar sriti shokti nei. Te ittun manuj olode ittun bara osohay hi o pare ai. Te ei je ei gurobo tar je ei gurobo age, te olode lega pora guri no pare, arthik somossa, tenga poije nei. Te iyenor bisoye bekkani olode hoda batta oleyo para. Te ei je kissukkon age je manuj ecchon, te tara olode hi hobo, oi somaj sebattun je manuj ecchon, tara olode je jar jar olode daitto loyon, te olode osukkanor bisoye hintu hoda batta ejo uttolon noi. Te se osukkan uttolon guribatte jene olode ami ta pase darebatte ami sei. Te ei je ami bortomane ecchedi ami olode CHT blood donor group-ottun ecche. Te ami olode ikke tarare olode operation guribatte tar je osukkan age. Iye tar osukkan hi de hotte aju? Mane iye nai. Hi? Tar olode o jagat olode mane osukkan olode somossa age, te laje dore olode ei jabot olode te osukkan je o jagat age, senotte laje dore te hissu mane hoi no pare. Te ei jabot olode osukkan de, je mane tar osukkan olode prai 22 bosor, 22 bosor otte o. 22 hoite 23 bosor dhori. 22 hoite mane 23 bosor porjonto mane ei je tar osukkan oi jalloi. Te ei je 22 hoite 23 bosor porjonto je ei osukkan je mane hela mela guri te na jatar bisoy noi. Ei je tar osukkan je eto bojor je oi ami ei bosor sombe ami pedo bidire roye. Te ei je ei jabot te ei osukkan je dola majo guri age. Ekmatro te mane janette hon dhoronor mane jontrona, pire jala jontrona mane loi te je ei osukkan je dola maja guri age, ekmatro te janette, tar ondore janette. Te senotte olode ami ejo bekkune milinei ade ade ragenei olode ek joda onei ami tarar sikitsa bisoyan hi hobo somonoto gurinei olode ami sen mane bebosta guribar chesta guribong. Te indi amar paje aro molok ekko somajje age, ei Purna Chakma, te hiju hoda batta mane se osukkanor bisoye hoda batta tuli dhuribo. Hiju. Na, tar pore tui hobo paribi. Oi ho. Thik age, ei hele tulatri posu odi, iye baire age posu. Posu tulatri je ama aju hombe ai, aju ebong nanu ebong olode pisima je Desh TV-tun je ecchon ami dekke, ami olode ei amar olode main ei amar CHT Hill Blood Group-ottun aro olode amar main protista olode amar police inspector amar Soroddeo Borbe Priyodoshi da, ami ei te mane tar motamote amar olode idu ejana. Mane ei tara loi dega no. Hintu olode ei kissukkon age je Union Porishod ebong ei hi homme ei somaj sebattun ejjon, jar jar motamot, jar jar mane jar jisu dibar lak hintu di jeyon. Hintu olode Main amar olode baji thebatte, baji jakke thebong, hintu amar main olode, hintu bana bhat pani hele noi. Hintu olode amar main baji thakko jele amar age hiyan susto tha puribo. Mane hiye susto thale bek kichu susto, bek kichu gom. Mane benye bele judi bade nuni, benye bele judi ami judi nune bade hedi oibo, tar pore judi hiyan susto thade sekken bek kichu susto. Hintu ami olode mane ei tar je osukkan age, je ajur je osukkan age, ami olode se osuk komibare tar je operation gora poribo. Ei amar CHT Health Bala group donare ami mane tar jotto mane iye hodok hoyecche himel da? 30, 35, 40, 40, 50 ba update duri se update mane 50 o ugure tar mane sikitsa ei operation gotto je lagibo. Ami se CHT Health Bala group pokkottun ami ei sodosyo ijebe ami sei mane tar mane je operation gora poribo, ami se operation an ami adot loye mane ei hodao itturai. Te iyot olode amar ei main jogajogan thebode olode ei amar bor bhei olode Himel da. To hiju ekkena hoda, mane tui Ai, obar age mane, bekkani hoye. Mane er age mane tui dhonnobad janele. Dhonnobad janele. Tui hobe de na mane jehetu CHT Hill Tribe olode blood donor manuj. Suru gocchong ye. Hobe de. Ta dhonnobad ei je hi nang hoide amar osohai Suresh Chakma, amar protibesi, dur somporke mor atte oi. Ei je CHT Hill blood donor group-ottun je hi nang hoide tarar khoj khobor nibatte ecchon, tar osuk bisuk hi age. Muloto tar rokkan olode hernia operation gora puribo, tar rokkan dirgho 22-23 bojor soler. Te mui olode tarar muloto tenga poije niyelebar ukkoyo nei, te adamattun gore gore tenga poije arthik hi nang hoide sohojogita tulilong, gore gore tulinei, te tare Chandraghona Mission Hospitalot nejeyong, sidu tar bibinno porikke nirikke goronor pore tar heart-oro somossa age, heart-or somossa dirgho